Lumbajong constituency ka parlo Diphu Lamding Road kilometer in korapli Jengbe Arongamekar Mensing Be a farmhouse along me chopi de Lason si a hemahem pu atum pen nangkachithando na tengki a jo por phai sirke pa por si farmhouse me kichu Laso farmhouse along pangrum pe pen lak ke thom mate lak pli anbak na hok dun nang lok pusi kachithan pon padu la pen pining a sengkan isi kachuti ki ar phekta Jojorlong le pinlang la pente peri documents pen ke chenglok khule phukok langge pang sip amisin pen ke danglok pinangan kan hok dun dolu halapu farmhouse a hema hem photum a hem adamasar ke do apisi lapuson me ke cholong puta chithangpon la sikar bianglong chanamas council mc joni timong phan asabdak kisungalong nangrap dun vek thapusi kachuningi padupon nobaji ilitum hadak adamasar hemlong adamasar do upen hadak sai cheklembo mahut berta long la berta ke long pen itum lapunat lasonson berta long pen itum wang pen adak nangka chili ahut ke itum thangmat taladak e chithek long lepin no kuchu ke tang dhupo ason si itum dak nangeli dun no lasi jesmet ke dabang e ilitum ladak labang so adim long ajat hormu isi e bank akun mat itum ladak long lepin no lasi ladak jesmet ke dabang e itum read along po episode read kali dara teng lo dake akdom daksi angton or mus pesame dolab lo documents bank cheng lock kaprek or mus pesame dak dolab lo lapen sarpi sabra tinggal daksi duk tip lo daksi jismet peda bangge jadi council atom han pesame chuning reporting tungge labang so dimalong enak an kalukson dulu dasi alang litum pesame prabjim pen labang so dimong ka humri pen anggalang pen alang litum han pesame kirap paje pohi pang News Report Karbinglong Live